Lapen pinia bangke nili nang litum afan PM Kisan Yojana 13 installment aputhak se labangso video long nang than pachini ponik po. Lapen ke damtang hustame nili labangso 13 installment PM Kisan nang karelisi aputhak upload iglo stame ho labangso det bangke dak postpone igder lo matin anchi thabik eder lo. Lasin pinia bangke nali tum chini ikpo command to det si 13 installment bangke nali tum ali kilong igima lapena tangka nang release igima pu bangke nali tum thek polong ikpo. Tangte aprangsi KARDOM kadokawe la karbitich 2.0 YouTube channel ong kelang ara doana fans tame lapen nangli tumjong sinang labangso YouTube channel kelang pen ning ching sample de kaching hon pen subscribe igon lapen nangli tum video to lang miss polte kan ma share on labang share igon lapen mesen na comment pigon nangli tumjong si mesen na comment piglo polte ni lista me video ka salam bangke asap so ning arong chat ason lo Tangte pini labang soputhak le non lang polonang lapen jithan polonang. Lapen lalo Honorable Prime Minister ahin penstame 12 installment abangke 17 October 2022 aning kanse thap iglomate release iglo kaduka via phanta lapen non abangke la 13 installment labang soputhak lo jithan pon Jia bangke nili mate nili nang kithan ponia bangke lapen kedam tang hostame nili la so 13 installment aputhak stame nili video bang paklang iglo lapen upload iglo ba lapen upload ede ben apis stame hola bang so de nili oda kipi dead bangke ala so bangke 13 installment bangke long ige dalo la si non bangke puthola government ahin ben stame adet bangai dak fix pon elo ke thaponi adet bangke lasi labang so adet nang nili nang than nang litum hana piklang kle aprang abang ke nili nang litum han tuning ri iglo jongsin nang litum KYC complete plelang pulte mate claimic elang pulte prabjin pe nang litum CSC center along dam pen te bok het CSC center along dam pen stame nang litum KYC bang dak complete igon dak ke tok ta nang litum screen along ke tok ta thek lo in jongsin nang litum PM Kisan official website along dam lo pulte nang litum dak screen along ke tok ta thek polong ikpo lapen akimi abang akimi tum abang mate ale kilong le atumbang mate amen kawi atumbang ke prabjin penali tum stame apply igon ke apply ninga process labang soputhak stame ni li paklang ponik elo la penali tum tibo he CSC center ong dam pen stame nali tum apply dam ikmelo tangte non hola bang so adet le lang pon igna kumantu si labang so 13 installment bang kilong nang adet ma nang kilei mate release ya det la pen kon ansi kiloi malabang soputhak non chithan ponlo nang la penali tum stame video ke cheng pen kijur an ke lai phansi ni len pen chuning riglo jongsila bang so YouTube channel ke lang penali tum ning sample de ka ching hon pen subscribe igon tangte non pader de pen hola bang so dead le chithan ponlo nang la pen lang pon iglo nang La penali tum le screen along ki tok thek parlong igi PM Kisan Yojana 13 installment at confirm rest 2000 to be rupees 2000 to be transferred on this date as da date bang fix pon elon li non nali tum han nang piklang pon ikpo ade da bangke la penali tum jong sela bang so article lang igi pulte la bang so video description along stame do iglo ni li hodak stame pi igdet po la penali tum hala bang so link long bear pen stame nali tum la bang so details bang ke mate article la bang nali tum lang iktamelo la penda ke tok la screen long ke tok ponateng ni li non nali tum han nang than pachini pon ikpo La penda ke tok pon bang la puhelo PM Kisan Yojana 13 installment that confirmed the 13 installment of the PM Kisan Yojana will be delivered to only those farmers who have completed their EKYC and there is no error in registration. Lalo da ke tok bang lalo PM Kisan Ali kilongia bang ke la non 13 installment abang ke kumama abang pu abang fitum si EKYC ke claim tangma mate complete tangma la pen hola registration ho thang kichoglim atum lo la pen no error mate hodak thang kichok chidet kavidet atum si la bang so PM Kisan 13 installment abang ke long ikpo pusi la bang so dim ke tokpon iglo la pen puthot ako dak dolang non bang ki adet dak mantus ni release ma la bang so adet tanali tum thek pon long ikpo Lapen labang so adim ke tok bang la son hello PM Kisan Yojana 13 installment date bang da confirm iglo lapen la 13 installment bang ke non next week mate labang so hafta si long ikpo lapen la son si Minister of State for Agriculture hin penstame dak pang dak pon iglo
lapen bakke hai prime minister hin pen stame labangso alam bangke ningje pon iglo lapen ki longya det bang nali tumla ki jutsi thek longi February 27 arni labangso arni si 13 installment abange kaduk kawe e kornong stame nangjang iklapo jolalo la sinali tum non bangke chonghong ala kilong ver matet kai ke manela installment 10 installment 1 pen 12 installment kilong ver tum bangke nali tum masapta mathanang nilo la pen chonghong ta la an chonghong nang nilo la si 27 February la bangke nang litum ekon long sta me suri ke thom mate suri hini ke nangjang ekpo la pen hola EKYC claim kelang atom bangge nilhin bensta me chuning ri iglo EKYC nang litum CSC center dam bensta me nang litum EKYC bangai complete mate claim dam igon la pen PM Kisan long amen ka vedet atum stame nang litum stame CSC center mate common service center long dam pen stame nang litum apply dam ikmelo lalo la sipini bang nili nang litum hala short information mate labang short date bang ke nili nang litum pan nang than pachini iglo la pen nang litum jong si labang so YouTube channel ke lang pen jong si ning sample nang litum subscribe ikon la pen mesen na comment nang litum pi igon la pen videos ta me nang litum share igon la pen mesen na comment pi iglo pulte ni lista me video ka salam bangke matik video ka simar ta bangke asap so ningarong chat pola pen ni lista me bor ithupo mesen na berta nang litum han nam piklang igver pola pen nang 1 pi igver po tang te pin ya video long mala an cholo la si dome thak me ka du ka ve la karbitis 2.0 YouTube channel long kelang ara duan la pen ang ching hon la ara duan pan sta me ni len pen KARDOM. To change your